Evo ga, već smo imali 2 zagriza tu, pa ćemo da probamo opet, pa ćemo da vidimo. Znači uvadim Orca Shed. Vidite. Spavaj. Evo ga jedan lijep krgič. I sad ćemo ga pustiti. Evo ga. Aj, piči. Tako. Evo ga bucko. Čekaj. Evo ga. Čika bucko. Kako je lep komad. Eto ga. Puštam ga. Evo ga opet grgi. Ovog puta je malo deblji. Sad ćemo da ga skinemo s udice i da ga pustimo. Stani. Evo ga. Puštam. Ovdje.